Tuni-in ah vantung leitungah Topa Jesu i suahna lungdam pawi tuni takin ah i bawl hi. Ahi zongin ah lungdam pawi i bawl zia pen kum dang tawh kibang loin, 2019 kum in ah Covid hong om ahih manin mun dangah nakpi takin mi kikaikhawm in kibawl thei lo hi mah taleh, ei Kawlgamah hong tung taktak nai sam lo ahih manin kibawl thei lai in, 2020 pan kipan ei kiangah tu dong cing hi. 20, 21 Christmas pawi pen nakpi takin ah pawi lianpi in ah mi kikaikhawm in i bawl thei kei hi. Ahi zongin ah hih Topa Jesu suahna, a suah ni thu i et ciangin zong Joseph le Tonu Maria Bethlehem khua pai in ah zin tun nading zong nei loin bawngbuk khat sungah a suak ahi hi. Tua ahih manin ah tua hun laitaka a pawi bawlte, Topa Jesu suah laitaka a om pen Joseph le Mary bawngbuk sungah suak in ah a mu masa pen tuucingte na hi hi. Tuucingte ahi zongin tua khit teh mipil thumte cih bangin ah amaute in ah Topa Jesu na mu in na muak hi. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu suahna tawh kisai in ah i et ciangin a khangkhang in ah kisim in ah hih David suan ci in ah khang 14, khang 14, khang 14. Hih pen koi pan kipan hiam cih ciangin ah Abraham pan kipan, Abraham panin ah a khang a kisim suksuk khang 14 vive thum vei ciangin ah Topa Jesu hong suak hi. Khang tampi kingak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu hong suah nading bangzah ta in haksa hiam? Leitungah thuman thutak hong tun nading bangzah ta in haksa a, thuman thutak hong tun ciangin zong a sang ding le a tel ding bangzah takin mi haksa hiam cih pen tuni Christmas pawi in ah ei teng theisak hi. Pasian mihing in hong suak, Pasian Tapa mihing hong suak ding, leitung mite a gumkhia ding, a tankhia dingin ah leitungah Gumpa Honpa Messiah hong pai ding cih pen tanglai pek panin ah kamsangte in ah na tangko khol hi. Ahi zongin ah kua hi ding cih kithei lo hi. Tua ahih manin ah hih thu i et ciangin ah tu laitak zong i Kawlgam ah suahtak nadingin ah kilunggulh mahmah. Kuan i Kawlgam pan hong tankhia ding, hong honkhia ding, kuan hong makaih ding, kuan i gam hong uk ding, kua in Pasian deihna tawh kituakin eite uk ding cih pen kilungkham tek hi. Tua ahih manin Topa Jesu a suah ma-in zong tua hun lai-a mite tua bangmah in ah na lungkham hi. Sila in om, Israel mite ahih leh Egypt gamah sila in om in ah, hih panin ah kuan hong suaktasak ding. Tua ahih manin ah tua suahtak ding zia Lai Siangtho lui, tuma i sim Lai Siangtho masa sungah zong kamsangpa Isaiah in ah zong gen khin. Tua khit ciang sawltakte nasepna sungah kigen khin. Pasian i thahatna, Pasian in ah eite hong ompih hi. I Pasian in thahat hi, vanglian hi, gualzo hi. Eite hong tankhia ding hi. Sal pan, sila pan, mawhna sila pan, tua laitak mawhna sila bek hi lo, pumpi taksa sila mahmah. Egypt gamah Israel mite in ah sila in ah a na om hi in ah, tua pan hong tankhia ding hi ci-in lametna lianpi tawh na ngak hi. Tua sungah bawlsiat simmawhna thuak ahih manin hong tankhia ding hi ci-in lametna lianpi tawh na ngak hi. Ahi zong hong tankhia ding hi a cih laitak mahmah in zong tuate in bawlsiatna thuakthuak laitak na hi. Tua ahih manin tuate in a up ding zong haksa mahmah hi. Tua ahih manin ah tua bang mi khat hong suak ding hi cih tangko ziahziah in ah kamsang tampi takin ah, hih Isaiah te kamsangte khempeuh in zong Topa Jesu suah nading na gen khol. Tua ahih manin ah leitungah a suah ma-in koi munah suak ding cih a kitangko khol leh bangci suah ding cih a tihciah lianah a kitangko khol ci ni. Pasian taktak ahi ding, Pasian Tapa hong pai ding cih pen kamsangte genkholhna tawh tua hun laitaka mi khempeuh zong thei hi. Ahi zong pai taktak ciangin ah kua hi ding hiam cih pen a kigenkhol lian tawh a man pen Topa Jesu bek om hi. A masa in ah hih upna tawh kisai in ci leh Buddha-te khawng ama mai in ah hong pai hi. Hindu-te zong um, Buddha hong pai. Amah zong mi tampi takin Pasian tapa mah sa. A hiang amau pen hong pai, suak, si, man ta. A suah ma zongah kigen khol lo, a sih khit zong ciang a man hi ta. Topa Jesu ahih leh koi munah suak ding, bang hunin suak ding cih nangawn in ah, bangci suah ding cih a kigen kholsa sitset ahih manin, tua hun lai-a kamsangte thugen a zate khempeuh in Topa Jesu hong suah taktakte hi, man hi cih teci bangin ah na thei hi. Tua manin ah Kha Siangtho in a theihsakna, vantung mite in ah Kha Siangtho in ah na theihsak ciangin ah, vantung mite in ah hih tuucingte tungah lamlak in ah tuucingte in ah na bia thei. Mipil thumte in na bia thei. Tua hi leh Pasian in ah mite a gupkhiat nading, a tatkhiat nading lampi tampi om hi mah ta leh, aman phiatlan lamdawt zang lo in ah, hih bangin ah khang tampi ngaksak hi. Abraham pan a kipan in ah a banbanin hong tankhia ning, hong gumkhia ning ci ziau leh a ngah hi mah ta leh, mihingte tel theih nadingin ah bangmah na lamdang bawl lo, mihingte pianzia mah tawh hong tankhia hi. Tua ahih manin ah mite in ah ngaklah mahmah hi. Topa Jesu a suah kal ding pen ngaklah mahmah hi. Ahi zongin ah Pasian in khang tampi ngaksak hi. Khang tampi a ngak khit ciangin ah Topa Jesu a suah zong ciangin ah, kei Pasian hi ing ci-in ah na hong sem pah ziahziah lo. Tulaitak eite in ah democracy deih ciangin zong kingaklah mahmah hi. Ahi zongin ah na hoih khat, thuman thutak khat leitungah kizel ding cih pen ngaklah thu tawh hi lo a, damdam damdam a Pasian i deihna zia tawh hong pai ahi cih thu hih Topa Jesu pianzia tawh nakpi takin ah kithei hi. Tua manin ah Topa Jesu hong suah ciangin ah hih pen Pasian Tapa taktak hi cih tuiphumpa Johan in ah tuisawpna piak lian ciangin zong Kha Siangtho Pasian kumsukna tawh kithei. Mi tampi takin thei hi mah ta leh um zo nai lo lai. Tua manin ah thuman thutak san ding bangzah tan haksa hiam cih hih lai munah kilang hi. Topa Jesu hong suak khin, kamsangte gen bangin hong suak ta. A um teng um, a um lo teng zong um tuan lo. Tua khit ciangin ah tuisawpna ngah ciangin ah tua tuisawpna piapa John the Baptist in zong thei hi pen, tua laitak zong hi in, kei ka tapa hi, ama thu na mang un ci-in ah vantung panin ah aw khat hi. Pasian taktak hi cih thei in ah aman um. Mi tampi in zong um, a hiang a um lo zong tampi in a um veve. Tua khit ciangin amah naupang in ah hong piang panin ah na hong sem pah ziahziah tuan lo. Kum 30 hong ngak phot ta. Kum 30 a phak ciangin ah nasep hong kipan ta. Tua ciangin ah kei in thuman thutak ka hi hi ci-in ah, lampi ka hi, nuntakna ka hi, eite zuih ding thu teng khempeuh hong gen. Pasian deihna pen tua panin ah Topa Jesu tungtawnin ah gen. Bang hang, Pasian in kamsangte a gen dingin hong sawl hi mah ta leh mite in ah um zo lo ahih manin amah mah kiniamkhiat in Pasian hi cih mite in mu leh tel leh ama i omzia le mite omzia kikhai lua, kilamdang lua ahih manin ah, mite in ah tel zo lo ahih manin, Pasian in ah amah mah mihing in hong piangsuk in ah a tapa hong paisak a, tua a tapa in ah Judah mite tawh an ne khawm, tui dawn khawm, pau khawm thei ahih manin ah, Pasian i deihna pen tua Topa Jesu tungtawnin mi khempeuh in ah hong thei pan hi. Tua ahih manin ah kamphen kisam nawn lo. Topa Jesu zong amau tawh a pau kibang ta. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah gupkhiatna i ngahna, tatkhiatna i ngahna, thuman thutak i tel theihna pen hih bangin ah damtak damtak in ah hong pai hi. Pasian in phiatlan lamdawt tuan lo in ah mihingte tel theih nadingin naupang pattah bangin ah hong pattah to in, tua panin ah a kum a cin ciangin ah thu hong hilh pan hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite sungah thuman thutak a kizelh ding pen bangzah ta in haksa hiam? Gupkhiatna, tatkhiatna i ngah nading, thuman thutak i tel nading, i theih nading, i ngah nading bangzah ta in haksa hiam? Tua ahih manin ah Topa Jesu hong pai ciang aman bang puak, kilemna hong puak. Mite khempeuh tungah itna hong lak, kilemna hong lak. Cinate damsak, misisate thokiksak, mittawte khua musak, khebaite lam paisak thei. Na lamdang tampi hong sem ta. Tua a septe zong mu nginge napi in ah a um lo a, man lo hi ci-a a nial zong om veve hi. Tua ahih manin ah leitungah thuman thutak hong pai ciangin ah tua thuman thutak a nawngkaisak dawimangpa Satan om den in, tuate khempeuh in ah a man pen a man lo hi ci-in ah teci na pang den ahih manin ah a man a tel zo lo, kha mit a kihong lote in ah Topa Jesu mu thei lo, sang thei lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu a suah ni mahmah in zong hih hong suahna ah vantungmi in a gen ciangin tuucingte le mipil thumte in ah va pai in ah va bia. Ahi zongin ah Herod kumpipa in ah a delh a zon hangin ah mu kha lo hi. Kiniamkhiatna tawh zon kei leh mu lo ding. Tua ahih manin ah thuman thutak pen a kiniamkhiat mite in ah zong in ah mu a sang thei hi. Tua ahih manin ah thuman thutak i cih zong pen i muh hangin ah i san ding le i san loh ding pen ei tungah mu ti hi. Ei i teel ding kul hi. Tuni in ah i kim i pam ah thupiang tampi tak om a, koi in thuman hi a, koi in man lo hiam? Koi in ah Pasian deihna tawh kituak a, koi in Pasian deihna tawh kituak lo hiam? Topa Jesu hong suah ciangin ah kamsangte genkholhna tawh kituak sinsen hi mah ta leh, amah um nai loin hih Muhammad ama nungah hong pai bang hong pai ciangin ah pawlkhatte in kamsang ding, Pasian hi ding hi ci a um zong om lai hi. Ahih kei leh Buddha a um zong om lai ci pak mai ni. Ahi zongin ah hihte pen a suah ma-in a kigenkhol om lo, a suah khit ciangin ah a minthan khit a kithei pante hi a, Topa Jesu le Pasian taktak ahihna pen kamsangte genkholhna tawh kituak sinsen in, amah mah in zong tua tawh kituakin na hong sem a, tua ahih manin ah tuni in ah leitungah thuman thutak khuavak eite sungah hong tung thei a, tua khuavak a mute, tua thuman thutak a sang Topa Jesu nungzuite omzia en leuleu leng haksatna a thuak lo hiam cih leh thuak mah hi. Ahi zongin ah tua thuman thutak khat a lungtang sungah vom khin ahih manin amah pen lau nawn loin ah nungzuipihte in ah hangsan in ah a lungnuam hi. Gumpa Honpa ka mu khin hi, Topa Jesu ka bia khin hi ci-in ah amaute in ah lungnopna lungmuanna ngah hi. Tua ahih manin ah tuni i nuntaknate sung zongah en ni. Thuman thutak tawh a nungtate pen a tawntung in ah a lungnuam ding hi. Haksatna bangzah tan thuak ta leh thuman thutak in a tawpna ciangin ah gualzawhna ngah ding hi cih a lungtangah vom ahih manin, leitungah ka thuak haksatnate hangin ah hih ka thuak pen thuman thutak a ding ka thuak ahih leh thuak ngam ing ci-in ah misiangthote in zong na thuak ngam a, a upna khahsuah lo hi. Thuman thutak a zuite khempeuh zong tua bang mah hi. Tuni in ah zong hih gam le lei a dingin ah thuman thutak a thei taktak a, itna tawh a zui taktakte in zong haksatna tampi thuak ta leh, bawlsiatna thuak ta leh, amaute in ah a lungnuam in ah maitai den hi. Haksatna pen om lo hi lo. Ahi zongin ah tua thuman thutak i Topa Jesu hong piak kilemna, lungnopna, Christmas pawi, lungdam pawi i cih pen tua hi. Mi khempeuh lungdamsak zo. Bang hang hiam cih leh thuman thutak i theih ciangin, i tel ciangin i lungdam hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu a suah ciangin a mu Tonu Maria, misiangtho Joseph-te a lungnuam hi. Tua khit ciangin ah amah tuisawpna piapa John the Baptist, ka ngakngak Pasian tun mu ing, ka lungdam hi ci hi. Biakinn ah a ap ciangin ah amah a ki-apna hun at ding a paina presentation ci-in ah tua sungah a pai a, a ki-apna mun ah ompa Simeon, kei pen tu-in ah ka sih hang ka lungnuam ta hi. Ka ngakngak Gumpa Honpa hong pai ding cih pen mu khin ka hih man ka lungnuam hi ci-in ah amaute in ah lungnuam takin om hi. Tua ahih manin ah tuni in ah lungdam pawi i cih pen tua hi. Eite adingin ah haksatna, buaina, leitung ah haksatna tampi om hi mah ta leh, hih thuman thutak Gumpa Honpa Topa Jesu in ah eite tawh omkhawm a, Emmanuel ci, eite tawh omkhawm Pasian ahih manin, tua Pasian in ah thuman thutak ah i om a, thuman thutak i zuih nak leh, ama deihna sungah i om nak leh a tawntung lungnopna hong pia ding a, gualzawhna hong pia ding hi. Leitungah haksatna om mah ta leh, ni tawp ni ciangin tawntung nuntakna ngah ding a, amah tawh nuamsa khawm ding hi hang cih hong phawksak hi. Tua ahih manin ah eite in ah hih lungdam pawi ah lungdam ni. A pualam ah tu laitakin ah haksatna thuak i u le naute tampi om hi. Natna satna thuak zong tampi om a, gal le sa hang tawh buaina thuak zong tampi om a, i Kawlgam sung mahmah tuate adingin zong thu ngetsak ni. Tuate adingin ah i Topa Jesu hong suak hi, eite ading zong suak hi. Ahi zongin ah tuate in ah zong a omna ciat panin ah Topa Jesu a na san leh haksatna thuak mah ta leh, tu laitak phalbi sung khuadam mah ta leh, amaute in ah a omna mun panin na lum nuam ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute in ah thuman thutak adingin ah na a sem ahih manin ah lungnopna ngah ding hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu in ah eite tungah lungnop kicinna hong pia a, tua pen Pasian in eite hong tatkhiatna, hong hotkhiatna, a Tapa hong paisakna, hong it man a, ama thu, thuman thutak i tel nading a, a Tapa hong piakkhiatna ahi hi. Tua ahih manin ah Mi Siangtho Bernard in ah bang na ci hiam? Pasian in ah leitungah na hoih na lian hong piakte khempeuh pen Tonu Maria tungtawn vive in ah hong pia hi ci hi. Christmas pawi i bawl sialsial in kua phawk ding hi hiam? A nu Tonu Maria phawk ding kisam hi. Hih Pasian hong piak letsong, leitung mite itna hong piak letsong a lian penpen in ah tuni in ah Tonu Maria tungtawn in ah i ngah hi cih zong phawk ni. Tua ahih manin ah tuni in ah hihte in ah hih lungdam pawi i bawlnate ah a lungdam zo lo u le nau khempeuh ading thu ngetsak in ah, amaute in zong thuman thutak a sanna hang tawh Topa Jesu sungah a tawntung lungdamna a ngah zawh nangin ah Missa biakpiakna sungah lunglut takin ngen khawm ni.